Mi tin ku bisa ku en prinsipio tabata un promé enkuentro, naturalmente di mi persona, nos frakshon tambe ku e staatssecretaris. Sin embargo, mi tin ku bisa ku durante e reunion aki tur hende por imaginá ku e enfoke, en todo kaso pa frakshon di PPA, tabata e Rijkswet òf e lei ku ta na diskushon na e momentunan aki pa loke ta trata e interes y prestamo cu tin ariba e debenan cu pais Aruba tin pa loke ta trata pandemia, pero tambe e otro debenan cu pais Aruba tin y otronan cu ta vence proximamente. Durante e reunion aki nos tabata hopi categorico den nos preguntanan na e staatssecretaris. Contestanan no tabata categorico bek na Parlamento y mi ta kere esaki ta yena nos cu hopi preocupacion. Manera ta konosí, dia diesinku di yanüari kaba nos a dirigí un karta pa presidente di Parlamento ku a haya sosten dia 30 di yanüari pa yama un reunion públiko pa tur frakshon por pone nan posishon kla padilanti pa loke ta trata e Rijkswet aki. So papia di 2 luna i mei kasi ta bayendo ora kinana. Nada di e reunion aki a wòrdu yamá. E promé keho abierto ku nos ta hasi ta ku bo ta mira ku apesar di ku ta papia di polítika nobo, reglamento di òrdu di Parlamento ta papia di 30 dia ku mester yama un reunion na momento ku un miembro di Parlamento ta haña sosten pa yama un reunion públiko. Esaki no a tuma lugá, e no a tuma lugá bou di eks presidente ku tabata señora Gerlin Cruz, e no ta tumando lugá. Nos a manda un karta, un rappelbrief, siman pasá pa señor Malon Snake ku ta e presidente nobo, mustrando riba echo ku nos ta 2 luna mas lat kaba i ainda reunion aki no wòrdu yamá, ku ta mustra atrobe ku tin violashon di e propio reglanan di Parlamento. Anto mi ta kere aki ta kaminda ku nos mester para un ratu ketu kon nos ke tin rèspèt di Hulanda si nos no ta kumpli ni ku nos mesun reglanan den Parlamento aki, ku ora pa nos por kumpli ku kompromisonan ku nos ta hasi ku Hulanda. Pero mas leu ainda, nos ta na un par di siman leu, nos ta na 3 siman leu di un deadline, un fatale datum ku a wòrdu poní ariba mesa pa loke ta trata e Rijkswet aki i kaminda ku e konsepto mester wòrdu diskutí. Esaki ta yena nos ku preokupashon grandi. E ta mustra un biaha mas, ora no tin transparensia, esei ta signifiká ku tin kos pa skonde i den e kaso aki na momento ku bo no ta kumpli ku bo reglamento di òrdu di yama e reunion, anto no tin ekskusa pa bo komo presidente bisa ku bo no a yama e reunion aki ainda pasobra no tin tempu òf pasobra ministernan ta okupá, etcétera, etcétera. Ta trata di miónes di pueblo di Aruba tegenover di bo posishon hurídiko konstitushonal dentro di Reino pa loke ta trata e diskushon ku nos tin riba mesa na e momentonan aki.